motherfucking everything. So she needs new spark plugs. Check how far that village is. Can you see it, son? Can you see the village? Yes. Yes, I see it. And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there? Edwards? Yeah. But they're not ours anymore. Sounds like it. Whatever Bess needs is down in that village. All right. Let's go, Everett. Let's go. Good luck. Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked. What's it here? You're just gonna abandon the mission, are you? Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along. If that's what you want, McManus, then just go. Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son. McManus, just fucking go. Zdravo ljudi, bacamo se na treći deo ove bolesne igrice, Kraus ovdje. Ne volim da igram noću, zato što noć znači tišina, tišina znači stealth. A ne znam samo kako da budem stealth. Kad je jednom od ovih mrtvih oružja nema prigušivač, jebote, ipak je Prvi svjetski rat. Kad smo već kod prigušivača, ne seri da je snajper, da li je bilo snajpera u ovo doba? 15 metkova, što da radim s 15... alo. Što da radim s 15 metkova? Aha. Ajde ovo. 1, 2, 3... Moram još nekog. Dole. Ovog ne smijem da možda i smijem. Će da me vide ovi pederi. Možda neće. Naravno da će da me vide. Vidio me samo ovaj. Zajepite, već do zakoljena. Tu ću da se usrećem.
Bacim. Er kann nicht weit sein. To je to. Znači, ne znam ni šta je bolje. Bolje ne pucati svakako. Stick grenade, može. Može i ovo. Šta si ti imao? Zašto bre svi imaju večito? Imaju svi večito različite puške. Aha. Nice one. One down, free to go. Tri još. Nemoj me zajebavati. Daj nešto bez prigušivača. Ti. Kakav uso. Šta je ovo? Bez prigušivača. Ne da. Dass ich dich wiedersehe. Halt endlich dein Maul! Patrouille, Patrouille, Patrouille. Das nervt langsam. Was für ein Haufen Scheiße, das habe ich nicht verdient. War das sein? Der Hauptmann ständig. Was ist daran falsch, hä? Dein Geschwätz bringt uns noch um. Oder vors Kriegsgericht. A je u kući, jebote lebac. Je malo da se igramo taktički. Hey, Kamerad, alles in Ordnung? Tu me je neko video.
der deprimierendste Mensch, den ich kenne. Ich kann dein ständiges Gejammer nicht mehr hören. Wir müssen nicht hin. Gib kein Risiko ein. Fordert Hilfe an, wenn ihr ihn seht. Mi je jebeni snajper. Ne. Koliko vas je bem vas ušta švapska. Potroši su municiju na kretene. Halfway there. Was ist das? Super što me još njih traži su. Ovo se neće završiti. Wo kommt das denn jetzt her? Ako jednog švabu ne uočim, najebo sam. Just one more. Ande.
Šta? Kako su me vidjeli? Gotovo je sad. Auch. Mrtve sirene kao kurijeci da zaviču. Da jauču da zaviču, bože šta sam sad radio. Ej, jebo sam u kevu. Ej, jebo sam u kevu. Jebate kako mrtvi ne umre od jednog metka, strašno. To je zapao da je. Oh, Scheiße, ist das kalt. Oh, mein Magen. Verdammter Hauptmann. Gibt immer mir die Schatten. Gdje je mrtvi motor od tanka? Ne. Dvojice. Leck mich doch. Du weißt, dass du mich beim Entweder angeschwärzt hast. To mi daj. That's all of them. Now back to Bess. Ili sam ga strano ostavio, aha.
Da, ima zadnji izlaz. Er kann nicht weit sein! Wir müssen ihn finden! Der Hauptmann hat auf mich abgesehen! Keine Ahnung, was ich getan habe! Kako sam... Da li će sada raditi?